¿Y qué tal, gente? Pues este va a ser un video así nomás. Como vieron en el título, le perforé el escape. Le hice unos pinches joder y le reventé eso. Y pues a lo que vienen, al sonido. Y ahorita les voy a dar una explicación breve. Pues la vamos a prender ahí. A ver qué pedo. A ver cómo suena. Chinga. Pues como pudieron ver, el sonido es chingón. Se escucha como una bala. Pues miren, lo que hice fue perforar todo esto donde está el tubito. Le trocé un chingo, porque miren, ahí le había hecho un hoyo. Pero dije, se lo voy a trozar todo. Y empecé a hacer acá un sonido, pues más o menos. Entonces le metí dos chingazos acá. Tiene algo duro, no sé qué sea. Con un alambre con un desarmador de paleta. Le metí dos chingazos y fue así como conseguí ese sonido. Ya si le quieres más ruido, si quieres que haga más ruido, pues le tienes que meter más chingazos ahí. Pero pues yo con dos ahí ya. La verdad no se escucha tanto. Al arrancar sí, pero ya después ya se escucha lo regular. No como una pipa ahí. Aunque le aceleres a fondo, el ruido no es molestoso. Ya que he tenido otras itálicas con escapes así, pues escapes rotos y sí molesta machine, neta. Se escucha diferente, no sé si sea por el motor o no sé. Se me cayó este raza, ahorita se lo voy a tener que pegar. Pero pues ahí está.